بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ولي الصالحين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وسيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagan-paganayan lun, akhawati fillah, na pangenin tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i taufiqan tanu nin kanu langun-langun na ula-ula tanu nandu limuden tanu nin sia kanu kaparitiaya lun endu katadem lun. Nandu iped tanu nin kanu manga tau antu a midtimu-timu kanu katadem lun a Allah, sa aden su entu a kinatimu-timu nilan sa sabapan nu kinaampun nu Allah kanu manga dusa nilan. Sa dikena matag bu inampun nu Allah, ka sinambian nin pan su entu a manga dusa nilan sa manga hasanat atawa ka manga baras. Apia ya nin kaaden i ya tanu anya kapedtimu-timu atawa ka kapapamanduay, kapegkikinegay na through online, na pangenin tanu sa Allah i taliman nin su nia a manga amal tanu. Nandu banginsukuran ku i manga kaka ku anya sa ilmu sa kina-invite nilan sa laki sia. Jazahunnallahu khairal jaza kanu kinapamaluy nilan kanu nia a programa a maslagid i guna nin, atag nin na pakatabang atawa ka papedtadem sa lekitanu kanu Allah. Endu banginsukuran ku bun su manga bangikineg kanu nia a programa, ibeglaan nilan su oras nilan para kanu manga maya ba a programa, kabanuntut sa ilmu nu Allah. Pangenin tanu na tatapen sa lekitanu nu Allah su lilini tanu kanu manga maya ba a galbekan. Ya ku anya malabit a paidu sa lekanu manga akhawat na makipantag sa thamaratul iman bil qada'i wal qadar. Su manga unga nu kaparitiaya kanu qada endu su qadar atawa ka ukulan nu Allahu Ta'ala. Aden isa a gay a midtimu-timu su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam endu su manga sahaba radiyallahu anhum ajma'in, na nakauma sa lekanilan su isa anya a mama a maputi gid i banggala nin, maitem i buk nin, maitem gid i buk nin, na di gatusan lun atawa ka da badsa lun i su entu a mama na musafir sekanin. Nandu su entu a mama na da pakakilala lun apia isa bu kanilan. Taman sa nagagayan su entu a mama a nakauma kanu ubay nu Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa ya nin pidtalu: Ya Muhammad, akhbirni anil iman. Ya Muhammad, ngin ba i pidtalu anya a iman? Ya pidtalu nu Nabi sallallahu alaihi wasallam: An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'min bil qadri khairihi wa sharrih. Ya pidtalu nu Nabi sallallahu alaihi wasallam na ya pidtalu anya iman na kaparitiaya kanu Allah, nandu su manga malaika nin, su manga kitab nin, su manga rasul nin, su manga sinugu nin, endu su kaparitiaya sa gay a mauli, nandu kaparitiaya kanu qadar khairihi wa sharrih, su kaparitiaya kanu ukulan nu Allah sa magidsan pan i mapia atawa ka malat. Guna su makalipus su entu a mama a nakauma na inidsan nu Nabi su manga sahaba sa entain i entu ba mama antu. Ya pidtalu nu manga sahaba na Allahu wa rasuluhu a'lam. Su Allah bu i matau lun gu su rasul nin. Ya pidtalu nu Nabi, na entu ba mama bantu a nakauma na si Jibril alaihi salam, sa bamanduan kanu nin kanu agama nu. Su al-iman bil qada'i wal qadar ba anya a pidtalu na isa kanu rukun nu iman. Atag nin na di makumplitu su paritiaya nu tau amayka da lun ipidtalu ba anya a kaparitiaya kanu qadar. Kaparitiaya kanu ukulan nu Allah, mapia man atawa ka malat. Ngin man i iniqadar sa lekitanu nu Allah, na dait den sa lekitanu i katalima lun. Amayka aden makauma sa lekita a batalu, magidsan pan i manaut masla, problema sa pamilya, sa galbekan, sa health nengka, aden antu na sakit ka, sa problema sa tamuk, langun-langun tanu ba nia na pagikhtibaren tanu bun nu Allah. Dait a taliman tanu ngin man i manga batalu sa lekitanu nu Allah. Nandu tanudan tanu, manga akhawat, i dikena ya nin maana i amaika mbatalun tanu nu Allah, na dikena tanu den kalimu nu Allah, atawa ka parusahan tanu nin, atawa ka di tanu nin galilinian. Kadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha ta'ala idha ahabba abdan ibtalah." Saben-sabenal na su Allahu Ta'ala, na amaika galilinian nin su ulipen nin, na pedtisen nin atawa ka pembatalun nin. Batalun tanu nu Allah, sa aden antu na sakit ta, kauman ta na maslagid a problema, atawa ka aden matay kanu manga masiken sa lekita, na dait den sa lekitanu i sabaran tanu su manga batalu nin. Su qadar nu Allahu Ta'ala, na aden lun i pat ka arkan, rukun. Wajib sa lekitanu i kaparitiaya lun. Su nia arkan na al-ilm, al-kitabah, al-mashi'ah, al-khalq. Ya pagan-paganayan lun na al-ilm. Wajib sa lekita i paritiayan tanu, wajib sa lekitanu i paritiayan tanu i su Allah na katawan nin i langun-langun na enggagaisa. Wa annallaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Katawan den nu Allah i langun-langun na ula-ula tanu. Magidsan pan i napasad den, past, ganggula saguna sa present, nandu su manggula pan sa future na katawan den nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Ya ikadua na al-kitabah. Kataballahu maqadiral khalaiqi qabla an yakhluqas samawati wal ard bi 50,000 sanah. Napasad den su ukulan tanu, gu su langun-langun a pinamaluy sia sa dunia, sa 50 years before pan sa kinabaluy nu Allah kanu langit endu su lupa. Before tanu pan makaliu sia sa dunia ba nia, before tanu pan imbata nu ina tanu, na nakasulat den su umul tanu, daw tanu matay, endu kanu ikapatay tanu, su manga amal tanu, nandu su rizki tanu sia sa dunia na nakasulat den, napasad den. Ya ikatelu a rukun na al-mashi'ah. Wajib kanu taw a Muslim i kaparitiaya sa su mashi'ah nu Allah na nafidh. Nandu su kiugan nu Allah a manggula, na manggula, nandu su di nin menem sugutan a manggula, na di den a benal manggula. Ya ikapat na al-khalq. Wajib a paritiayan tanu bun i su Allah na sekanin i namaluy kanu langun-langun nu enggagaisa. Allahu khaliqu kulli shay. Su Allah na binaluy nin langun-langun, su langun-langun. Su Allah i sekanin i namaluy, gu su salakaw kanu Allah, su liu kanu Allah, na manga pinamaluy nin bu. Na amayka pamikiran tanu manga akhawat, na su iman bil qada'i wal qadar ba nia, a inisugu nu dinul Islam, i kaparitiaya lun, na aden lun i manga thamarat atawa ka manga unga a manga mapia den langun. Sa sabapan, su nia unga, manga unga na madsabapan sa kagkapia nu taw sia sa dunia, taman sa akhirah. Ya ikaisa a nalabit nu manga ulama, ped kanu manga unga nin, na al-imanu bil qadar tariqul khalas minash shirk. Su kaparitiaya tigin kanu qadar nu Allah, na makalipus nin su ulipen pun kanu shirk, pun kanu sakutu. Ka di matag makumplitu su iman nu ulipen nu Allah, ya tabia na paritiayan nin sa tidtu-tidtu a paritiaya sa su Allah Azza wa Jal i isa-isa nin bu a namaluy kanu langun-langun a nakatagu sia sa dunia ba nia, nandu saben-sabenal na napasad den, nakasulat den, i langun-langun nu bagi tanu na nakasulat den, napasad den. Ha? Nandu kadtalu nu Allah, "Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar." Saben-sabenal na su langun-langun a enggagay sa binaluy nin na nakakader den. Ngin i kalilinian nin na manggula, na tu ba i manggula, endu ngin i di nin kiugan a manggula na di manggula. Kagina ka maitu na su langun a di baritiaya sa al-qada wal qadar na di nilan pakatunay su tidtu-tidtu a iman tauhid. Ka su nia ba na isa kanu pulaus nu paritiaya, pulaus nu al-iman. Ya ikadua a unga nin na tuma'ninatul qalb. Su kalilintad nu pamusungan. Amayka edsurrender den su ulipen kanu qadar nu Allahu Ta'ala, endu makuntentu den sekanin, makuntentu den su ginawa nin kanu ukulan lun nu Allah, na malilintad den su pamusungan nin endu su manggiginawa nin. Endu malipus sekanin kanu manga sakit, su manga sakit ya nin kabpunan atawa ka isa a sabapan nin na su di gakuntentu su entu a taw atawa ka di nin gatalima su inukul lun nu Allah. Na kadsabapan intu nu kapedsakit nin. Normal den sa isa a taw i malidu i ginawa nin, kaprobleman, ugaid na dait salkanin i katalima lun. Dait den kanu isa a Muslim i taliman nin i ngin man i inaqadar lun nu Allah, manga batalu lun nu Allah, endu ibilang nin su ginawa nin kanu manga taw a nalabit nu Allah sa sia sa kanu Qur'an, "Alladhina idha asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Silan antu a atag nin na amayka makatalingguma kanilan su batalu, na ya nilan pedtalun, ya nilan pedtalu na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Endu tanudan tanu manga akhawat su kadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra shakar, fakana khairan lah. Wa in asabathu darra sabar, fakana khairan lah." Rawahu Muslim. Nia ba i sipat nu isa a mu'min a pinamedtan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa ya nin pidtalu na langun-langun tig nin nu ula-ula nin, na langun ula-ula nu isa a mu'min, na langun na makagkapia lun. Amayka makatalingguma lun i manga mapia, na manginsukuran sekanin kanu Allah, ka tu ba i makagkapia lun. Na amayka ya man na makatalingguma lun i manga batalu, na edsabar sekanin ka tu ba i makagkapia lun. Su nia ba a manga sifa na di tanu mailay sia kanu manga taw, ya tabia na sia tanu bu mailay kanu manga taw a manga mu'min. Pangenin tanu kanu Allah i maped tanu kanilan bantu a manga taw. Aden isa a estudiante na medicine sia sa liu na inged, na su entu a estudiante na last year nin den kanu entu a bagiskwila nin, inged a bagiskwila nin, endu su gauma den su last exams nin, ka maka-graduate den bantu sekanin, na napagitung nin, natagu sa ginawa nin i lu sekanin mapet mag-review kanu isa a island, kanu entu a dalpa, ka last year nin kun den mambu, na suliten nin kun den mambu su manga oras nin lu. Ka lu sekanin mapet sa isa antu a island. Ka daw mambu kun i ka-graduate nin, na embalumen den mambu sekanin lu kanu inged nin. Guna su nauma den su gay a kambaluma nin, gay embalumen den sekanin kanu university nin, ka ped-take den sekanin sa exam, na while sia sekanin sa lalan, belu den sekanin sa port atawa ka sa pantalan, na aden nailay nin a ulak. Nalinian nin su entu a ulak taman sa sinepak nin. Sa da nin katawi na entu ba kinasepak nin antu sa ulak na bawal besen intu. Taman sa nasigkem sekanin nu pulis. Na ya parusa nu entu ba kinasepak nin antu kanu ulak na gabilanggu, paka-stay sekanin sa one night sia sa bilangguan sa da piansa nin. Di gapwede piansan. Pinggula nin den langun, inimbitiala nin den su pulis, pidtalu nin den i dhuruf nin, situation nin. pinangeni nin den kanu pulis antu i paliun den sekanin ka bag-exam sekanin kanu entu ba a gay. Na pila ginawa ka da kiug su entu a pulis. Na nalidu-lidu den su ginawa nin sa di den sekanin maka-exam, sa di den sekanin maka-graduate kanu entu ba a lagun. Na nakadsendit su ginawa nin. Ka da ukun ka minangay pan lu sekanin kanu entu a island. Na guna su kapita den, na nakaliu den mambu sekanin kanu entu a bilangguan, na naniritsu den sekanin lu sa port, lu sa pantalan. Na aden gasandeng nin a madakel a taw a natimud-timud, nabulung-bulung lu sa pantalan ba antu. Taman sa inidsa nin su guard kanu entu a pantalan, ngin i ganggula na manga taw a nia na medtimu-timu. Ya pidtalu nu guard na su biahi nu barku ka gay ba antu na nakageled. Minatay kun su langun-langun nu pasayru nu entu a barku, ugaid na aden isa a pasayru a nakalista, naka-book lu i ngala nin, da pan matun kun su bangkay nin. Minatay su langun-langun nu pasayru, na aden sakataw bu a da matun. Subhanallah. Kena besen ka su entu ba a pasayru antu, di gatun na sekanin besen. Ka da sekanin makapageda sa kagay ba antu, ka entu ba nanggula nin antu, nabilanggu sekanin. Subhanallah. Temu, dait sa lekitanu manga akhawat i ngin man i makatalingguma sa lekitanu a manga batalu, na taliman tanu ka aden antu na kataw tanu na makagalat sa lekitanu, kena besen ka entu ba i nadsabapan kalipus tanu sa manga mas mapasang pan a gatamanan. Pakabagelen tanu su salig tanu ku Allah, endu taliman tanu su inikadar sa lekitanu, magidsan pan i mapia, na sukur tanu sa Allah, na amayka dikena man mapia, na sabar tanu. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Saben-sabenal na pembarasan nu Allah su manga taw a masabar, midsabar sa manga baras a da limit nin. بغير حساب, di gakuinta a manga baras. Na sia ku bu ba tamanan manga akhawat, pangenin tanu kanu Allah sa pakabagelen nin su paritiaya tanu sa lekanin, endu pakalemuan nin sa lekitanu su langun-langun na ula-ula tanu sia sa dunia, sa ampunen nin su manga dusa tanu, endu taliman nin su manga amal tanu. وصلى الله على محمد والحمد لله رب العالمين.